chicos, estamos en un nuevo vídeo de Exit 8. Este es nuestro tercer vídeo. Estamos también con Sara. Voy a explicarle cómo se juega. Vale. Es el segundo vídeo que hago con Martín. Sí. Y me parece mucho chulo jugar con él. Así que suscribiros, os doy una paliza. Vale. Va de que tenemos que memorizar todo. El señor, cada cuadro. A ver, cada cuadro no, porque son un montón, pero muchas cosas. Y si hay, una anomalía es cuando algo no está en el lugar. Sí. Vale. Contra la pared. Lo bugué el juego. Tendría que ir para acá, pero se puso ahí. Es que esto es de locos. Por eso digo que Martín es un pro. Gracias. Vamos a reventar. Oye, señor, me estás perturbando, por favor. Por favor, me das Como este juego nada más es una persona. No, bueno, sí. Sí, bueno, sí. Entonces, nada más nos vamos a turnar. ¡Au! Cada un segundo. Toma. Vale, pues va de que tienes... Por favor, señor. Le estoy diciendo... Que yo tengo una idea. Mira, es que aunque le aprietes, no le puedes hablar, no le puedes hacer nada. Así que bueno, tenemos que memorizar cada cosa, incluyendo cuadros. Y entonces, el primer ejemplo te lo voy a hacer yo, solo esta ronda. O sea, bueno, esta partida. Y si ves una anomalía, ¿qué pasa? Pues que tienes que ir para atrás. Si no hay ninguna, o crees que no hay ninguna, pues hacia adelante. Por ejemplo, vamos a hacer esta. Voy a hacer esta y ya te enseño. Para ver. Sí. Vamos a ver señal. La señal está bien. Por favor. Que ya le dije el otro día que si me disculpa unos minutos hablando sobre la naturaleza. Eso que sí o que no. Vete a tomar por seco. Para ver. Concurso. No, ese ahí. Gira. Pues sí, está bien. Vale, aquí, puerta. Vale, bien. Canción. Así se escuchan los pasos y da más miedo, vale. Pues yo creo que aquí no hay nada. Depende, ¿aquí graba algo o no? Yo creo que aquí no hay nada. Vamos a ver si hemos llegado al 2 o no. Sí, mira, ahí pone 2. En cambio, si fallas una vez, ya te ponen el 0. Vale, pues hay que ir para allá. Los controles son súper básicos. Vamos, que esto es para moverse y esto es para girar. ¿Cómo correr? vas a la siguiente sala? No, claro. Andando. Y para correr, presionas este gatillo, la X. Bueno, el que yo más te recomiendo es este gatillo. No, pero tienes que... un segundo. A ver, ¿me dejas? Sí, tienes que mantener este gatillo pulsado. Espera, ¿El señor desapareció? Está ahí. Momento. Vale, el señor está todo normal. Momento. Déjame ver esto. Que me llama la pinta. ¿El qué? ¿Escuchaste algo? No. Yo escuché. Yes. Escuché eso. Esto... Da igual. Hay cartas. ¡Espera! A ver, ¿otra vez? En este cuadro. Vale, sí, está bien. Uf, pensaba que eran unos bichos muy raros. Está bien esa parte. Esto da mucho miedo. ¿Y qué pasa si te equivocas? Vas directamente al 0. Yo te recomiendo que mires las cámaras porque a lo mejor hay una grabando. Un segundo, un poco ¿Cómo más. es una grabando? Pues con un punto rojo que te apunta. No está grabando. Y ahí hay otra. Y al principio hay otra, pero esa la ignoramos siempre. Aquí están cartas. No smoking, o sea, no fumar. Vale, aquí está bien todo. ¿Está todo bien? ¿Está todo bien? Si quieres te dejo otra más porque como acabas de iniciar... Vamos a pasar a la siguiente sala. No, la siguiente sala tienes que meterte.
O sea, tienes que seguir el camino ¿Y siempre. cómo tienes que ir para atrás? Pues yendo para atrás, Yendo para atrás. literalmente. Lógicamente. Mira, esta sí que hemos pasado de nivel. ¿Quieres ahora yo o quieres seguir tú? Una. ¿Puedo seguir yo? Sí, puedes seguir tú una, si quieres. Ese cartel estaba siempre, porque yo ya me lo pasé. Pero vamos, que ese cartel no va a cambiar. Esa cámara no está grabando. Antes no estaba ahí. Como que... No, antes estaba en ese mueble. Al lado de esta cosa. No, es que está esta y otras 3 más por el pasillo. No, pero había una cámara aquí al lado. Ah, ¿te refieres a la que hay abajo más? ¿Eh? Aquí hay una. Espera, aquí no hay ¿Y dónde están los cuadros? Por ahí. Ah, Ahí pues están. sí. Vale, el señor. El señor anda raro. Como si... Bueno, yo qué sé. Por cierto, algunas anomalías te pueden o matar o te puede... Bueno, Oye, sí. señor, ¿me deja decirle Paco o algo así? ¿Tiene perro? ¿Cómo se llama? ¿Cuántos años tiene? Yo diría que porque como está calvo y el pelo se le difumina, yo diría que tiene unos ¿A dónde va? ¿Por qué me pisa? 56. ¿A dónde va? ¿Por qué me da patatas? ¿Por qué? Porque quiere ir para atrás y después se pone a mirar el móvil. En serio. A ver. No, pero es que si vas para atrás te cuenta como que hay una anomalía. Y en realidad no hay. O sea, te cuenta como fallo. Pero te prometo que si alguna vez fallas, pues El se va 8 a quedar está así. al revés. El cartel está al revés. Pues para atrás. Y ya verás que se va a poner a mirar el móvil. Se va a poner así. No hace falta que mires a la anomalía. Esa anomalía no te va a hacer nada. Ah, entonces, ¿ahora qué hago? Se ha ido para atrás. Pues para allá. O sea, no, gira para atrás. Gira la cámara para atrás. Ay, mira, ¿lo ves? Está con el móvil. Entonces, Uy, es que me daba el rollo. entonces, ¿ahora qué hago? Para atrás. ¿Más? Sí, sí. Hasta Hasta llegar al otro pasillo donde están los cuadros y ahora me lo dejas a mí. Vale, espera. ¿Qué? ¿Pero por qué estamos en el 1? ¿Por qué estamos en el 1? No entiendo si hemos fallado. Ah, creo que has fallado tú, Sara. ¿Por? El primer intento, no lo sé. A ver, ¿me dejas? O sea, ahora lo has hecho correcto, pero creo que el anterior sí que ha fallado. Porque estamos... ¡Ay, qué susto! Me estoy cagando de miedo. ¿Qué? O sea, ¿hago otra o...? Ah, primero tú, que ya me das dando miedo. Vale, gracias. ¿Qué has visto? Nada. ¿Sabes por qué has ido para atrás? Porque iba a mirar los carteles. Pero es que si me traumé, o sea, no me traumé, pero el que más miedo me da es uno que yo hago así y te sigue el señor. Y si le miras, no te sigue. Y también me da un miedo uno que se pinta en... Bueno, no voy a hacer spoilers. Vale, pero un nivel tú o un nivel yo, ¿vale? Por eso. ¿Veis? Y si hay una anomalía, hacemos... Ah, bueno. No sé. Ah, no, o 2 tú o 2 yo. Vale. O sea, yo con este ya llevo el segundo o con este es el primero. Lo que tú quieras. Bueno, piedra, papel o tijera a mí me da igual. Pi, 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 pi. Bueno, como ha sido una anomalía, con esta ya está, vale. Vale, ok. Vamos a estar en silencio, a ver. No se escucha nada. Qué rarito. Tampoco. Uy. Tampoco. Tienes Sí. que mirar el cartel. Ah, es verdad. Yo no he mirado ningún. Ah, sí, he mirado. Concurso. Bien. No, pero al 8. Ah, ya lo he mirado. Está bien. Éxito 8. Y aquí concurso. Vale, bien. Me gustan estos micrófonos que son peluditos. Ahora es mi mascota. Sí, como has dicho, es muy rarito. Pues yo soy rarito. Chin. A ver. ¿Uno? Claro, estábamos en el 0. Ah, porque... Ah, claro, gracias. Vale, toma. Espera. Espera que quiero ver las cámaras. Podemos seguir viendo para acá. Como vemos una anomalía, me muero. No, pero las anomalías no todas matan. Solo hay algunas, pocas, que te hacen daño.
Voy a mirar para atrás y viene hacia mí el señor. No, no viene. Vale. ¿Has oído eso? No. Yo he oído como que se ha abierto algo, o sea que... Ya me está dando miedo. No me asustes. No, es que en serio he oído... Como que han abierto una válvula o algo parecido. Que no me toque una anomalía, por favor. ¿Por qué se apagan las luces? ¿Es eso una anomalía? Claro. Antes a mí, en los vídeos que he hecho, me ha tocado una anomalía de que se apagaban las luces por completo. O sea, esta vez con una linterna. Ahora aquí se apagan y se encienden. Bueno, vale, si quieres uno tú, uno yo, entonces ahora te toca a ti otra. Y ahora yo una. ¿Y ahora qué hago? Porque ya estoy retrocediendo. Ya, pues ahora tienes que girar la cámara hacia donde estás retrocediendo. Es que no hace falta mirar para atrás. ¿Y hasta dónde voy? Hasta ahí, ahora tienes que volver a hacerlo. Está mal, está mal. No, tranquila, tranquila. Adelanta un poco. No es porque está a oscuras. No, eso es normal. ¿Ves? Aquí que hay como... Pues retrocedo. Sí. No, pero no hace falta mirar hacia adelante. Vale, adiós. Adiós, vida eterna. Ah. ¿Y ahora dónde? Ahora me toca a mí. Ah, perdón. Espera. Ahí. Gracias. Uf, qué señor. Antes se ha puesto a mirar a la pared y andar hacia la pared. A ver. Bien. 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 Señor. Señor, hábleme sobre su comida favorita, sobre por qué me pisa el Le quiero pie. hacer una entrevista. Y sí, eso es verdad. Hábleme de su comida favorita y de que por qué me pisa el pie y por qué ignora a toda la gente. ¿Y por qué la otra vez se puso como en la pared? A lo mejor le gustan las paredes. Por favor, a menos mal que no me ha tocado esa anomalía, que es que la odio. ¿Cuál anomalía? Es sorpresa. Ay, ya me estás asustando. Ay. Vale, yo soy Sara y Yo soy Sara y qué. no sé. Se me ha ocurrido porque tengo miedo. Miedo, pero de acción, ¿sabes? No tengo miedo. El lucha está bien. El señor, vamos a poner a mirar. Vamos a ver. Sí, está bien. Vale, está esto. ¿Hay alguna cámara grabando? Bueno, no veo ninguna. Porque no tengo cámaras. Ay. Vale. ¿Qué? ¿Has oído eso de...? Sí, eso sí que lo oí. Dios, qué susto más con la puerta sota. Yo no he sido. Hacia el viento. Pues no, porque aquí no está abierto el... Creo que... O sea, ha sido alguien, papá. Ha sido papá. ¿Qué crees? No veía a ninguna mano. Creo que eso nos está asustando un poco. No, yo ya estoy acostumbrado. Vale. Yo sí, pero no hay ninguna sala, mira. Es que tienes que ir hacia adelante. Además, ¿por qué me robas el mando? Pero sí. Si ahora me toca a mí. No, que aún no está en la sala. ¿Y? A lo mejor nos estamos equivocados. Ah, vale, sí, está la 4. Espera que te la quiero dejar en la entradita. Ahí. Soy muy perfeccionista, ¿sabes? La entradita no está aquí, la entradita está en... Bueno, donde me dejaste antes. Yo antes te dejé aquí. Aquí. A ver, sí, vamos para atrás junto como una anomalía. Sí. Uf, qué susto me daba acercarme tanto. Señor.
Nunca nos hace caso, señor. Está al revés. Antes la flecha estaba allí, al otro lado. Antes, esta flecha estaba aquí. No. Sí, te lo prometo. Mira en otro sitio. Mira en otro pasillo. Que yo me fijo en todo, te lo prometo. Pues esa era la anomalía de antes. O sea que como la flecha tiene que estar donde está ahora, la Bueno. anomalía de antes, y por eso has estado en el 0, porque como has mirado el cartel, pero no te has dado cuenta de que tiene que estar aquí, tiene que estar. Vale. Porque es que el juego está en la lista que es que las paredes. Sí. Uy. Vaya chance. Soy una ninja. ¿Eso es música? Acabo de escuchar algo como música. Lo escuché como... No sé. ¿A dónde vas? Estoy viendo si bravo. 0. Te dije, era la flecha. Que no, que la flecha está bien. Bueno, ok. No, ahora me toca me toca a dejarte la mí? entradita, por eso me toca dejarte la entradita. Mira la flecha. Que yo ya he jugado a este juego y ya tengo más experiencia. No, esta no es la flecha que me refiero. Ya sé que es la otra. Vale, señor, está bien. Mira en el otro lado. Creo que ya he visto la anomalía. ¿Dónde? Un segundo, mira, a ver. ¿Esos ojos se han parpadeado o no? No. Ah, no, vale. Mira la flecha, ¿dónde tiene que estar? Ahí. Perdón. Entonces, es que esos ojos creo que han parpadeado. Porque cuando te has acercado antes he visto algo como... Algo cerrándose. No sé qué ha sido, pero... Te juro que he visto algo cerrándose. Bueno, si ya estamos a 2-0, si no pasó, es lo mismo, ¿no? No te entiendo nada. Si no pasas, sigues en... Ah, bueno, ¿verdad? Ja. Ay, por favor, que no se cierren. Por favor, que no se cierren las luces. Esa es la anomalía que más me ha asustado. Esto, aquí no pueden salir anomalías. En este pasillito No, pero digo para la entrada. Te toca. Ah, vale, Digo para gracias. la entradita, por si... Ah, yo ya tengo experiencia. Eso sí, no sé. Gírate a ver si el señor va a ser normal. Señor malo, yuyu. A ver, ¿usted por qué nos pisa el pie? Porque me teletransportas a la tuya, ¿eh? Si no, esto no son modales. Hamako, maqué. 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 Puedes ver las flechatas. Sí, Está ya lo en he su visto. lugar. Vale, esto está bien. Hay 3 puertas, como siempre. Es que no estoy seguro. ¿Cómo que no estás seguro? ¿Por? No sé. Pero muchos seguidos. Me voy a arriesgar. Déjate. No mires para... 2. Déjame que me toca. Bueno, la entradita. Bueno, vale. Entradita. Como siempre la entradita. Está muy oscuro.
Pero no pasa nada, vamos a girarnos. Vamos a voltearnos, no viene hacia mí. Este está mal, hay un montón de cuadros A ver. iguales. No, que hay cuadros iguales. Y no va a pasar nada. Un segundo, quiero verlos. Tío. ¿Qué? Tengo interés. A ver si pone lo mismo exactamente. Mira. ¿Pero qué hacen todas iguales? Yo no me había dado cuenta. Te has dado cuenta rapidísimo. Ay, es que yo estoy muy nerviosa por eso. Yo, como ya estoy acostumbrado, no me doy cuenta. No hace falta mirar para atrás. Hola, señor móvil. ¿Cómo que señor móvil? Lo llamo así, porque no me dice su nombre, pues... Mira, lo llamas señor móvil. Al otro le llamas toma pan aquí, rancio. Pan rancio azul. Vale, ahora me toca a mí. No, en la entradita. ¿Pero qué has hecho mal? Eso es la entradita. Solo que ahora, como lo has hecho mal, Pero sí, como que lo he hecho mal, se de hacia atrás. ya, pero está mal, no sé por qué, pero está mal, mira, ¿lo ves? Está todo al revés. ¡Ah! Esto es una anomalía. ¿Qué? ¿Sí? ¿Entiendes algo? No, O sea, que lo que has hecho está mal. de alguna forma. O sea, que ahora vuelve a reiniciar. Y ahora, si me meto aquí yo... 1. ¿Qué? ¿Me toca? Sí. Vaya lío, ¿no? Ah, qué susto mal. El señor pensaba que se había parado. Vale, hazlo bien, hazlo bien, hazlo bien. ¿Qué? Hazlo bien, hazlo bien, hazlo bien. No. Vale, te toca, espera que te quiero dejar en la entradita. Las luces ahí parpadean, no. No parpadean. No, lo que no. ¿Qué? Yo no lo sé. Ya, tú eres el experto, ¿no? Ah, eso es el efecto óptico. Por ser tan avanzado el juego, pues hacen demasiados Pero mira detalles. el cartel de atrás. Sí, hacen demasiados detalles y entonces hacen que parpadeen las luces. Pero muy bien fijado. Oye, es que si vas para atrás te cuenta cómo se ha sido por atrás. Sí. ¿Y qué pasa? A lo mejor te pone como mal. Por eso. ¿Qué? Si yo no he hecho nada. Estás echando para atrás y eso, y no hay ninguna anomalía. No me he ido para atrás. Bueno, no está. Ah, irse aquí. Sí. Esto no es ir para atrás. Irse para Ay, atrás ya me es- estoy liando de tanta cosa. O sea, aquí se puede ir. Pero si llegas hasta el otro lado ya no. Te cuento como una anomalía. Tío, hay una anomalía. ¿Veis a la señora? No veo un ojo. ¿Qué ojo? Ti, tiri, ti, ti, tiri, ti. Eso no es un ojo. Eso es una señora. Es una señora. ¿No la ves? Ah, sí, la cara. Mira, aquí se ve mucho mejor. Sí. ¿Eso es una anomalía? Sí. Ahora hay que fijarse en las puertas también. Vamos a ir para Claro. atrás a ver si se me persigue. Bueno, vamos para el otro lado. No te persigue.
No. Vale. A veces te persigue solo, o sea, a veces el señor va así, ¿no? Y si tú te das la vuelta no te persigue, pero si tú estás, o sea, si el señor está detrás de ti, sí que te persigue. Esto es... ¿Lo entiendes? Sí, lo entiendo. Bueno, Vale, bien. Vamos a ver hacia atrás. Bien. Esto está bien. Esto está bien. bueno, pues hasta que ha llegado la anomalía de antes, porque ya no hay las anomalías. Hasta que ha llegado las anomalías, es decir, ya no hay. ¿No? Ah, bueno, 4, vamos a llegar al 8. Y 8 es el máximo. 8, vale, ok. Bueno, claro, la portada de esto es 8. Claro. Te toca. Gracias. No me he dado cuenta. Hay que contar para animar las cosas. Pero date la vuelta. Mira atrás. A ver si la flecha está bien. Es cuidadoso, ¿no? A ver, ahora me da a salir del norte. Vale, está bien. ¿Estás bien? No, que iba a estornudar. Pikachu. No. ¿Qué? No sé qué, pero yo creo que, bueno, voy a probar para adelante, pero ya sé que va a estar mal. ¿Por? No sé por qué, pero tengo la presión. Ah, pues no. Presencia de algo. Tienes un fantasma en tu corazón. Yo... Hay que amenazas. No me parece. O no, me quedo aquí un rato mirando. No me parece. 8. Señor Rancio. Señor... No sé cómo llamarle. Señor Rancio. No sé. Yo lo pongo como tesato. No sé qué. Vale. Anomalía. ¿Dónde? Hay una mancha. La de antes, que no nos hemos dado cuenta. Pero yo la había visto y lo había ignorado. Esa era la anomalía de antes. ¿Qué? Que esa era la anomalía de antes. En todas las salas no hay mancha. Pues no me había dado cuenta. Creo que no hay mancha en todas las salas. No hace falta mirar. 6. Somos unos cracks. Sí. Este es el mejor equipo de toda la galaxia. Entre tú, que descubres los que yo no he descubierto, y yo, que descubro todos los que no te das cuenta, o sea, tú, los que yo no me doy cuenta, Mira las puertas. y yo, los que tú no te das cuenta. Shiny Cat. Estoy cantando por no tener miedo. Está mal. Falta una puerta, Sí, claro. aquí. Va, atrás. Señor. Señor móvil. Voy a intentar hacerle la trancadilla. No. Quería que se estampase contra la pared. 7. Somos los mejores. Quiero ver al señor. No, si vas para atrás ya te cuenta como... Ya. Por eso nomás se giró la cámara. Ah, vale, gracias. Vamos a ver si el señor nos persigue porque Va un poco rápido. Ah, no. Pues Pero lo no había va. visto un poco rápido, sin querer. A ver, vamos a volver a girar. Uf. Qué miedito me das. No, Señor, es que a lo mejor hasta que... No, pero... Estampadilla. Deja de mirarlo. A ver si ahora... Ah, vale. Vale, tengo este. Vale, todo bien. Este está bien.
verdad que no hay anomalía. A ver si es verdad, a ver si es verdad. Creo que no. 0. Ah, no. 8. 8, 8, 8. Si yo hago bien esta, nos lo pasamos. Mira hacia atrás. No, pero es que... Mira algo. Calla, es que primero voy a hacer la prueba de... Vale. Está mal. A ver, no. El pestillo está aquí y tiene que estar a un lado. Vale, vale, ve hacia atrás. Y ahora ya verás. Esta no es una ronda, ya verás lo que pasa. ¿Ah? ¿Otra vez? ¿Ya? Sí, sigue adelante. No, que no pasa nada. Vete mirando al techo mientras adelantas. Porque seguro que hay una mancha. A ver. Ya puedes mirar. ¿Qué? Eso, ¿sabías que iba a pasar? Sí. A que te mato, ¿eh? Mátame, no era mi culpa, era la culpa del juego. ¿Se ha vuelto loca? Es que me da mucho miedo. Mira, lo hacemos a voleo. Lo hacemos a voleo sin pensar. Yo voy a ir corriendo aleatoriamente. ¿No se debería acabar el vídeo? Da igual. Vale, ahí. Que me da igual todo, que me da igual todo. Que no lo entiende usted. 2. Ya voy por el 2 tan rápido. Ay, casi me mata esa cosa. Y ahora yo, porque soy súper inteligente. No. Lo has hecho mal. Bueno. Hasta aquí ha llegado el vídeo, chicos. Chicas y chicos. Gente, espero que os haya gustado. Y me despido De su quinto infarto. Adiós.